Kalaysızlar. Bugün Olaray kızım ekimiz balsak pişiremiz. Kazak'ın ottuk aksa. Yani Olaray'ın da sütle tamamıyız. Olaray başlayınız mı? Evet, birinci. Tuzlu olsamız. Kichkina tuz. Kichkina qand. Kichkina kosa. So'sin suvimizni olsamiz. Bir qo'lni saptiramiz. Ustidan qo'shamiz. Biz mayonezga yasaymiz. Kichkina mayonez qo'shamiz. Endi bu uchun bizni yumurtamizni qo'shamiz. Yani bir yumurta. Ularni chiqaramiz. Endi qo'lni ishni yumurtamizni solamiz. Молодец. Endi aralashtiramiz. Tavamızda pişiremiz. Olarak böyle mayonez kızladı. Bismillah. Bizim Olaray kızımızın ikimizin dayınlanan balsağımız dayın buldu. Ötedemdi. Pişirip koyunuz, astarınız demde olsun.